yks on kinta. Alustame siis tänase autasustamisega pihta. Kolmas koht. Esivedu. On meil selline mees, kes üritas teha järgi Marko Märtinit. Aga ei pidanud lõpuni vastu. Kaupo Klaus! Kõik lend sinna lõppu ju. Palju on järgmise korrani? Edu! Teine koht! Andreas Dmitriev! Esimene koht, Raivis Kauniks. Oota nüüd. Kanata. Nüüd teeb pildi ka ära. Jah, jah. Ära tee. No. Nõrgad jooksevad eest ära, noh. Tule siia. Tule siia. Teine masinaklass oli meil vaesklassika. Kolmas koht, Raimond Sordons. Esimene ka, Renan Sears. Kolmas võistlusklass on meil Open. Kolmas koht, Katariina Saad. Katriina. Teist hullu koja, ma loen ära ja siit mitte valesti. Esimene koht, Raivis Jakons. Thank you.
Ja nüüd internet on reses. Siis on meil ka neljas võistlusklass. Tihe rebimine käis. Andis lõpuni punnitada. Aga kindlalt esi ka Sirvonam. Võin kõik valida, jah? No, aga palun. Hommikul. Las läheb ära. No, on. Siis on meil veel viies võistlusklass. Andis ka punnitada, et lõpuni jõuda. Esimene koht, Arvid Stiister. Ma teed siin sama. Mine ikka sinna ka, nii on ikka viisakas. Eesti taates keel. Ma olen šokeerinud. Pea nüüd korraks. Siis on meil täna veel säändevärk, et... Oli ka pealtvaatajate krass. Ja selle võitis... Kolmas koht on selle loopis. On Randar Narusson. Lava peal lähed või? Laula aga. Ole õnne. Ta ma varas panan sulle kipkama igasi. Teine koht! Tõms! Ratmieks! Ratmieks või ratmieks, ei tea. Võtke minu. Ja esimene koht, Raitis Winsteins. Järgmine sait on 15. juuni Lauri Grossi rajal. Anjol. Seekord kindlasti. Nii et kohtume seal.